Kua puta te ihu o te pire e more ai ngā mōkihi tūpeka me te aha kei te hurō ngā rōpū auahi kore. Heoi, hei tā ngā whakamahuki a Hānia Douglas, kāre ētahi o te hunga o te hapori i te tonga o Tāmaki i te tino whakapono he hua ka pūrero ake. Hei tā rātou ehara i te mea mā te whakamore i ngā mōkihi tūpeka ka mutu tā rātou momi hikereti. E hurō ana ngā rōpū auahi kore Māori. Me umere tātou, he wini anō tēnei mā tātou, engari he whawhai ka haere tonu. Kua whai hua hoki ngā mema pāremata i whawhai mō te Pire Mōkihi Tūpeka More. Mister Speaker, I come to this House and say hallelujah, hallelujah, one more time, hallelujah. This standardised packaging bill, sir, is the next significant step to reduce the devastating harm that leads to between 4,500 and 5,000 premature deaths every year. I remember the first cigarette I had, and I was around about 10 years old. And every, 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 every time the government has moved to make smoking more difficult, I have welcomed. Ko te aronga o tēnei pire, he akiaki i te hunga kāore anō kia tīmata, kia auahi kore tonu. Engari anō mō te hunga kua roa e kai tūpeka ana, me tae rānō ki weriweri. Ko te mea pōuri i te āhua nei, ā, mā mate ka aukati. He mea tautoko tana whakapae e te marea. Whether you change the packaging or not, the addiction's still there, so you still want the smoke. I don't think it matters what it looks like, people will still, if they crave it and want it, they're going to buy it. No, because tobacco's tobacco, and if you want to smoke, you don't care what it is, you'll buy it. Really, it won't make any difference. Ko te whāinga o Aotearoa kia auahi kore ai te motu a ngā tau e iwa e heke mai nei, heoi, ko te iwi Māori pea te take e kore e pahawa. Mēnā kāre he Māori o tēnei whenua, ā, ka whakatūtiki te kaupapa 2025, engari he kaha ana mātou ki te kai paipa e kore tātou e whakatūtuki i tēnei o nā kaupapa. Ko te tūmanako o te kāwanatanga ka whakatinanahia te pire i ngā tau tata e heke mai nei. Hānia Douglas, Te Karere.